Padre Domingos Maubere hato'o lia hirak ne'e ba jornalista GMN iha nia knaar fatin Igreja Becora relasiona ho publikasaun iha média sosiál, konselleiru másimu Partidu KHUNTO ne'e uza farda arte marsiál KORKA ne'ebé uza mós krús no halo serimónia rituál hasai raan hodi halo juramentu katak profeta daruak iha Timor-Leste. Padre Domingos Maubere hateten atitude José dos Santos Naimori Bucar nian iha média sosiál ne'e hatudu dalan nakukun ba nia maluk sira, tanba fiar ne'ebé nia halo ne'e kontra igreja nia doutrina. Amu pároku Padre Domingos Maubere esplika, raan ne'ebé mak sadia ba ema ne'e mai husi Jesus Kristu nian, nune'e la iha tan raan seluk, tanba ne'e ho atitude Naimori nian ne'e hatudu la fiar ona Maromak. Imajens oioin ne'ebé mak hatudu husi hahalok be maluk Naimori ninian. Ne'ebé ho ninia grupu halo rituál oioin, ita haree momoos katak sira hasai raan, kala hemu, kala atu hemu, atu halo juramentu, ho mós oho-manu, portantu, iha mós sira-nia maluk ida ne'ebé hakerek momoos iha sira-nia, ida saida mak tenke halo, oho-manu, hasa'e manu, iha pájina 20 ba hira hatama iha WhatsApp ne'e. Ne'ebé haree hanesan hahalok ne'e se maluk Naimori se nia la'ós katóliku, uluk nia la sarani, oin seluk. Nia halo tuir nia hakarak. Se nia sarani tiha ona, nia mak katóliku, nia halo hanesan nia hanesan halo buat ne'ebé maka erejia. La hatudu fiar ba Maromak, fiar fali ba buat seluk. Se maluk sira hotu ne'ebé mak tuir nia, ki'ik ka boot, matenek ka beik ka, feto ka mane ka, katuas ka ferik ka, joven mak tuir nia, hotu-hotu ne'e tama iha dalan sala ida-ne'e, dalan nakukun nian ida-ne'e. Se sira seidauk sarani, oin ida. Prontu, sira bele tuir. Maibé se Naimori sarani ona katóliku, ou sira ne'ebé maka tuir nia mós katóliku ne'e, halo buat ne'ebé maka la loos ninian. Ne'e kontra loos, ha'u seidauk hatene nia katóliku duni ka lae, se nia katóliku duni nia kontra maka'as tebes. Ne'e sai profeta falsu, ne'e sai hanesan dada maluk sira ba dalan ne'ebé maka la loos ninian. Ne'e kontra igreja nia doutrina. Nia hanesan ema líder ida, nia tenke hatudu buat ne'e, labele halo buat ne'ebé maka ikus mai ne'e halo ema fila fali ba kotuk. Raan ne'ebé maka sadia ita, ne'e maka Jesus Kristu nian de'it. La iha tan raan ida ne'ebé folin. Hatán ba kestaun ne'e, Sekretáriu Jerál Partidu KHUNTO José Agostinho da Silva hateten, imajen ne'ebé fó sai iha média sosiál ne'e, públiku interpreta labele ba buat seluk, maibé tenke hanoin ba pozitivu ninian. Ha'u hanoin kona-ba kontestu husi saida maka lansa média sira-ne'e, ha'u hanoin ita interpreta iha parte be pozitivu ninian, ya. Ita husu para labele politiza kestaun sira hanesan ne'e. Importante maka hotu-hotu, entidade hotu-hotu, ita hotu ninia kontribuisaun, kolaborasaun, oinsá maka bele kria situasaun ida ne'ebé mak kondusivu, kolabora iha pás no estabilidade, iha estabilidade polítika, estabilidade seguransa, estabilidade ekonomia. I ninia objetivu ida finál maka oinsá ba prosperidade ka moris di'ak ba povu no nasaun. Ne'ebé ita hotu-hotu ninia esperansa, tantu sidadaun, tantu organizasaun polítiku, ita-nia fokus ne'e maka oinsá atu kria kondisoens ne'ebé maka di'ak ba prosperidade ka povu no nasaun nian, ya. Atuál Ministru Transporte no Komunikasaun ne'e husu ba ema hotu nia kontribuisaun ba dame, pás no estabilidade, hodi konsentra ba dezenvolvimentu iha rai ne'e ba oin. Almeida dos Santos, Joanico Pinto, GMN.